Zdravím vás, jmenuji se Zbyněk Klinger, jsem misionář, jsem z České republiky. Les saludo, me llamo Zbigniew Klinger, soy misionero de la República Checa. Lam ko labliki sa within Misioneros Zbigniew Klinger within Republika Czech wina. Chci s vámi sdílet jeden krásný žalm. Quiero compartir un bonito salmo con ustedes. Bila yamnikum lawana wahkataya wina a sermona isa Je to žalm 126. Es Salmo 126. baliga lawana ni anda 26 bawina. Když Hospodin úděl Sionu změnil, Cuando Jehová bara Jesus dawan ba hiciere volver la cautividad de Sión, banaha tasba saur ka bawina nah kyuplara wopni galakaya ba bylo nám jak ve snu. seremos como los que sueñan. baha ba swin kanaya prikananera kaikikan Tehdy naše ústa naplnil smích. Entonces nuestra boca se llenará de risa baranana rabahna ni bila ba ki kaya na ni ba manay bangwan kata liliabla A náš jazyk plesal. y nuestra lengua de alabanza. barawan bila bale kamayo nan kapain kiraman kata Tehdy se říkalo mezi pronárody. Entonces dirán entre las naciones, baranana raisikan nahana tasbais kara Hospodin s nimi učinil velké věci. grandes cosas ha hecho Dios con estos. jara tara na ni jara yamni na ni dawan ba wan paskan dukyan na kanawin Hospodin s námi učinil velké věci. Dios ha hecho grandes cosas con nosotros. dawan ba jara tara yawan ay ko kidawkan sa Radovali jsme se. Estaremos alegres. yawan lilia sa Jak je tady napsáno v Žalmu 126, v tom prvním verši. Aquí en el versículo 1, en este Salmo 126, Jak bylo nám jak ve snu. lawan na ni anda 26 bawina en versículo 1, baraborska wan bawina está escrito, baha ba ulban sa seremos como los que sueñan. baha ba yawan wan ya prikasohkan ba ako kumkay kisa To je, když přijmeš Ježíše Krista jako svého pána. Cuando recibes a Jesucristo como tu Señor, baraman Jesus Christ ba brima manswa kisa sa krikam babaku Žil si ve tmě a najednou přišlo světlo. viviste en las tinieblas man ba pas legatim niya ti tara tila ra kapram y vino la luz, baraing ni babalan Přišlo odpuštění. vino el perdón barapatin la kasinbalan kan A tvoje děkování Ježíši y tus gracias a Jesús baraman tinggi kamla ka basin Jesus Christ ra kan vychází z tvých úst. salen de tu boca man bilang mo na sinaisis ma A ty se raduješ. y tú estás con alegría y gozo. man balilya mayo ni kapram Jsi šťastný. Eres feliz. man ba lilya kapram Tvoje hříchy jsou vzdáleny tak daleko, jako je východ od západu slunce. Tus pecados baraman saur kamba son alejados lehora sa kansa como del este a oeste. baraman saur kamba lalma muna walba kupit karaswin kan lehorika Ta krev Ježíše Krista tě očistila. La sangre de Jesucristo te ha limpiado. Jesus Christ tale wal sikbi clean may daw kan Ty kan jsi svobodný. Eres libre. man Jsi ba svobodný. prisma Eres libre. man Jsi prisma svobodný. Eres libre. man ba A prisma jsi šťastný. Y eres feliz. man ba liliasma Tvoje chůze se změnila v tanec. Tus pasos cambiaron a la danza. man ba wapan kam na nisut ba chance takram sa Ráno stáváš a máš píseň, novou píseň, která ti jde z tvýho vnitra. Por la mañana te despertas baraman titan kupyam krauya bawina y de tu dentro sale una canción. baraman sol kamra lawa na yamni na nibaman takyaula A děkování Ježíši, já ti zdávám díky. Y las gracias a Jesús. bara Jesus latuan kara tingkila ka bara sa Jesús, yo te doy gracias. bara Jesus yang mehtaman da tingki Miluji may Ježíši. Te kisna amo, Jesús. dawan may once Miluji na tě Te Ježíši. amo, Jesús. mamyunin sa Děkuji dawan ti, co jsi pro mě Te doy las udělal. gracias tingkila de ka que tara lo may hiciste kisna
para mí. Manyang rajara taray daw A kramba. jdeš den za dnem a jsi šťastný a Y šťastný. caminas día por día. Man wapis matimyara Eres kaknara feliz y an man feliz. balilyala kaban kaira bansma. Tehdy se říkalo mezi pronárody. Entonces dirán entre las naciones, Baranana rai sabya tawantara na ni bamawan ra. Hospodin s nimi učinil velké věci. Dios hizo grandes cosas con ellos. Baradawan bajara tara daw kanwitin na ni bawal. Anděle, které jsou v nebi, Los ángeles que están en el cielo Barain sal na ni eben rabasin. chtějí vidět a chtějí porozumět vůbec evangeliu. quieren ver y entender el evangelio. Witin na ni bakay kayawan sa naitan gabriya dilayam nina. Protože oni ho neznají. Porque ellos no entienden al evangelio. Kan witin na naitan gabriras No kan conocen storiyam el nina evangelio. dia sa paitan No gabriras. conocen el evangelio. Kay kras kan evangelio ba dia ba? A anděle jsou udiveni tím, co se vlastně děje. Y los ángeles están asombrosos lo que está pasando. Darin sal na ni ba sinay disti karamang kibrikay kan dia takin na ni ba? A když vidí anděle, co se děje na zemi, Y cuando los ángeles miran lo que se está pasando en la tierra, Barensal na ni ba sin kay kan nahatas bara dia takin na ni ba? tak oni ještě více lítají kolem trůnu, božího trůnu a zdávají díky Bohu. más y más, Kau pali. hacen las vueltas Witin na ni wilwi alrededor del tawikan. trono de Dios Dawan crown kabalama rensal na ni ba wapikir tau ki bang y alaban wikata. a Dios. Anay dawan Adoran a karamayo Dios. ni kan. Hospodin s námi učinil velké věci. Dios hizo grandes cosas con nosotros. Baradawan bajara taharawan daw kanyawan na naikuki. Radovali jsme se. Estuvimos gozosos. Yawan balilya kirawasata. A tě pozbuzuju, bratře i Te sestro. estoy animando, hermano y hermana. Muhikilay na ne yang manralilya may sakis na an balor kamsin may kisna. Věřím, že jsi zamilovaný do Ježíše. Creo que estás enamorado a Jesús. Nahaba lukis na manane ba nahapiwara dawan ra lihki bang ma lektak ma. Tak jako ty rád slyšíš, když ti někdo řekne, miluju tě. Como a ti te gusta escuchar Kan manwala ya ba manwans cuando mapya. alguien te dice, Banupla kummita may bebya. te quiero. May wants na. Tak je i dobré říci Ježíši, miluju tě. Así está bueno decir, An ba ko wiyaya yam ni pali sa Isaya. Jesús te amo. Jesus ba manra Te quiero. wansa. Jesus ba manra may wansa. Máme zač mu děkovat a zač ho milovat. Tenemos muchas razones para dar las gracias y An- amarle. Anyawanu ba sipsa an red kaya ba ya tingkila kawiyaya an mayo na ya. Máme přece zač ho milovat a zač mu závat díky. Tenemos muchas razones para darle gracia y amarle. Yawanu ba palehwa red kabrisa mayo na ya an tingkila kawa yabaya. A také je dobré říci, Otče, Y también está bueno decir, An bansa kakayam ni pali sa nahana sinwiyaya. Padre, Aisa. Otče v nebi, Padre en el cielo, Aisa heaven rasma ba. miluju tě. te amo. Mamionesa. Jsem tvoje dítě. Soy tu hijo. Yang ba man luh Soy tims tu na. hija. Yang ba man luh pemairins na. Také je dobré říci, děkuji ti, Duchu Svatý, za tvoji přítomnost. También está bueno decir, An yam ni pali sa nahaba sinwiyaya. gracias Espíritu Santo por tu presencia. Tingki spirituli kira man blessin kambayang walkan. Miluju tě, Duchu Svatý. Te amo Espíritu Santo. May once na spirituli kira mamyonan sa. Miluju tvoji přítomnost, Duchu Svatý. Amo tu presencia Espíritu Santo. Mamyonan sa spirit kamuli kira mapara. Chci být jemný na tebe. Quiero ser sencillo Yang once na yang bawit na kum bawi Para- kira para kaya. ti. Manlam kara. Chci mít s tebou větší obecenství. Quiero tener más comunión contigo. Yang once na manual kawa Está lamara más cerca. ay si kaya. An kaw lamara dimwaya. Jsi mým pomocníkem a rádcem a průvodcem tady na zemi. Eres mi guiador Man ba yang yabal kisa wan y bristaw mi kisma. consejador An man ba yang ra aismal kay bristaw kisma. y mi compañero An man ba yang pay ni kasma. aquí en esta tierra. Nahatas bara.
Děkuji ti. Te doy las gracias. Tinggi kala kamay kisna. Děkuji ti, Te Otče. doy las gracias. Tinggi Padre. la kamay kisna isiki. Děkuji ti za Ježíše. Te doy las gracias por Jesús. Jesus, tinggi la kamay kisna. Děkuji ti, Ježíši, že jsi poslal Ducha Svatého. Te doy las gracias, Jesús, que mandaste a Espíritu Santo. Jesus, tinggi la kamay kisna man spirit kamuli kirewan ni pura Že rabli nejsem tramba. sám. Que no estoy solo. Yang yakan na. Ve jménu Ježíše. En el nombre de Jesús. Jesus Christ ni nara. Amen. Amén. Amen.